Garti 25, 14 bala 2025 khof-anr gawqjawq aqkaq บ้านใหม่พัฒนา hawshuif dzaq-eu mae. Aqyawfmaf aqma deuq yawtsaev yawtsaev-awr dzawr taq-awr, daqdzan hagar nuikhanr yawshir nya, laqkhaq-awq yawr caer saef mir-a de. Yawqghaq navluf dawq ghoer tmr-anr dawqcawq puq lar-eu lafkhoer, ghoersavni aqlaf caf tsaf-aer daqdzan ha-eu zawr nya nga. Aqyawfmaf บ้านใหม่พัฒนา aqkaq saqlaq lawqhaq-eu Kalizaq armur laqkhaq yawr-aer tsaer nya-ar lawq. Aqyawfmaf arpu-anr le nar, yawqjawr navluf ghoersavni sawrpuq le ngae dawq ghoer tmr tsawrmawr le ngae dawq ngaeqcawq lar-eu lafkhoer kharnaeq mae-ar lawq. Khoertaef-aer maqjir-a siq soer nawr, aqyawfmaf arpu-anr le nar, dzaq-eu dawr jeq jir ghawqmyani laeqhmq taq-awr, parlar-euq daqdzan heugar dzaq-eu laer mae. Ur, dzaq-eu jeq-awq tiqbyan laeqhmq taq nae javler aqyawfmaf-euq aqkaq lawr. Nar teumirnae, yawqjawr navluf heugar บ้านใหม่พัฒนา-anr le nar, dzaq dzaq-aer of le ma ngar lawr. Ur, laqkhaq yawr tsaer nya nuikhanr yawshir nya-ar lawq. Aqyawfmaf arpu-anr le nar, yawqkhof navluf yawqkhof navluf garnyae nyae gar maqaer, tsawrhaq-awq ni tov-aer lar mae, tov-aer uiqlar mae laer aqyawfmaf arpu heu lawr. Tsawrhaq-awq ni armyav ghaq-awq ni kur nya duidui-a laer aqyawfmaf arpu lawr. Nar teumirnae aqjeq-awq tov laeqhmq mae laer dzaq-eu dawr-eu jeq maqaer, tsawrhaq-awq tov oe mae heugar, arjeq gawqjawq aqkaq-aer gar lawr. Khoermirnae, aqyawfmaf-anr yawr maqaer dzawgeuf nya ngaq-anr bae lawr. Hawr nae laqkhaq khawf caer duidui mir-a. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer pyeuf mae lawr. Aqyawfmaf arpu heulof-aer janrnya-awr nae heulof-aer kur nya-eu heu-aq, laqkhaq caer mir-a de laer-eu, laqkhaq caer mir-a. Miqyaer guiqlanq bif taef-a lawr aqyawfmaf-anr khawfni.